ase bono iga endagera nengiya ase bono tuchakire experience Gor Mahia na kya ari magiga endagera twakariere isiko etwakarierere endagera isiko nege pengere kwa sababu abantu nabangi okobekeru waragirira abu gwatiye pengere ise kwagenda gusomoru pengere ningi pengere ne agasani geteiga kanganiga bono okobekeru endagera igoro kwaragirira agu kwatigansa agu umuntu mungao bono agasani akangaki endagera enyingere ngakioko we bukumana wamo ne chingeni egechiko nekemo chikogwera nchikogwera yani echiko mnaja taiga ebati ugera masabo echiko kesago jinza kesago jinza unga bokuma kwa nekero kubeka yana bokoro muntu jumuino engakieria njengo kwanire engakieria 7 boni miaka mne kuna gusuka yuko kana kwa sinya ni miaka kuna gusuka no nande naboko na ko bura boko na ko chaso miaka irenga kwirite okamana kwa mwago gosoa asekos ne miaka mingi na ikore tange miaka 6 miaka 6 ntaikorra nko akari kuma boko teri kuno aninze enkorera familia ane ngaina nyetiga bado bwata mayanda abantu bane kanda ande nyore mbayo lakini aso bwanya saya kabandendera bono obugimo boiga bokaba maria ogasoa nkosikie gwachorete sigi jomari ngi gisukuru njiro abantu nabo bakonda chikosi yawa bali nabo bakugira chwete korumari ngaki ngai kwa mwete ngai gwasoata ko chinande ngaki experience kia beira se emirime gwachorete gutira inche nasoete chera ya bosongo ngakumuri kuri bosongo ngairwe chera ya Kibosi Kisumu kera naiko bosongo miaka ile kwa bera to otaragenda Kisumu miaka 5 koru 207 omente miaka 5 mpaka 2013 ogasugumu gochiko Kisumu Kibosi akera na igeteime efensi era ngaino motori Kibosi ikobone ya bosonga ane nyinge ya bosongo tei bosongo tei bwatife ya Kibosi okanyolanga wori etire tenye sibaka igoro na abasikani no bakari igorari bala serious bamebere igoro no bagona gosunguka egeitana ekemo okararutua ogakora kiobone kerutira oronga kiwachito mugondo skuru ekere na sororo ngake sabu igansinya ngasoy kirasi ogachikanyora ngiki gya kwirite bagogasoe grasi mesa bwe wa geteneririe bagokaranga grasi mbuya na manyete kosoma nkanyore sukuru noere nkanyora kabenta noere inda suriani kerwa chiri inda suriani kwa kiriga ngachigwa ke sabu timati ko rigere no embuti timati kosoma ngate abono esukuru nera nande egento kiagerete nkasoe sukuru ebirengerie byangikirite na nyasaye mbora ne arondu siriga asina taite kusambu tiganso ya sukuru manya basome pipiria ekina kigioka kiangirite sukuru